Komið þið sæl. Í þessari kynningu ætla ég að sýna ykkur áhugaverðan fjárfestingarkost. Viðskiptahugmyndin snýst rekstur fjölþætts samskipta og viðskiptakerfis á miðlægum gagnagrunni á vefsetrinu intervols.com. Undirbúningur verkefnisins hófst árið 1994 og við forsvarsmaður þess og frumkvöðull Bjarni Þór Júlíusson byggt upp þjónustuna sem hér ræður í mörg ár og árið 2010 komst á framkvæmdastig. Aðdragandi þjónustunar í núverandi mynd útgáfa Freðfiskmarkaðs Íslands. Markmið Freðfiskmarkaðarins var að þjónusta sjávarútvegsiðnaðinn. Þar voru sendir bátar, fiskur, umbúðir og fleira. Þar bauðst einnig nýjung með gæðaeftirliti sem þjónaði bæði seljanda og kaupanda. Freðfiskmarkaður Íslands EHF nýtt gagnvirkt sölukerfi þar sem hægt að fylgjast með tilboðum leið og þau berast. Freðfiskmarkaðurinn í eigu fiskframleiðenda, fisksala og hugbúnaðar fyrirtækisins Box EHF en það þróaði hið nýja sölukerfi. Markmiðið að sækja stærri markað og fá betra verð fyrir fiskinn þegar lengra sækir. Fyrst og fremst að losa okkur við birgðir freðfisks í landinu og reyna að koma meira upplýsingaflæði út á netið á þeim vörum sem við erum að framleiða og hafa stærri snertihóp. Markmiðið með Intervols að veita almenningi og fyrirtækjum aðgengi að alþjóðlegum markaði þar sem internetið mun hjálpa til við að koma viðskiptum á milli kaupenda og seljenda. Rekstur Intervols tvíþættur, að bjóða upp á verslun á netinu með endurgreiðslu, seljendum og kaupendum til hagsbóta. Jafnt frá því að skapa grundvöll til fjárframlaga, til velferðarverkefna og góðgerðarfélaga og láta þannig gott af sér leiða til uppbyggingar mannlegs samfélags með vistvænum hætti. Helmingur tekna notenda úr endurgreiðslukerfi Intervols fer í samfélagssjóði Corpus Vitalis, sem félagasamtök sem styrkja velferðar- og góðgerðarmál. Félagasamtökin heita Corpus Vitalis Foundation. Eftirfarandi félög koma nú að þessu verkefni sem samstarfsaðilar Kosta EHF, framkvæmdaraðili verkefnisins, og Arðvis HF fjármögnunaraðili. Tilgangurinn með aðkomu tveggja félaga, hvort með sitt hlutverk, sá að fjármögnunaraðilinn, Arðvis, taki ekki á sig neina áhættu vegna hugsanlegs lausafjárskorts á framkvæmdasviði verkefnisins á vegum Kosta. Kosta samstarfsaðili Arðvis og sér alfarið uppbyggingu og rekstur viðskiptakerfisins á meðan Arðvis sér fjármögnun. Arðvis fjármögnunarfélag og tekur við öllum hlutafjárframlögum til uppbyggingar verkefnisins á meðan Kosta hins vegar sér framkvæmd þess. Arðvis verður almenningshlutafélag með dreifðri eignaraðild. Intervols samskipta- og upplýsingasíða þar sem söluaðilar geta skráð vörur til sölu og einstaklingar verslað. Tekjur Arðvis koma beint frá sölu í gegnum Intervols. Þegar Arðvis hefur móttekið sína tekjur, fer ákveðinn kostnaður í að reka viðskiptakerfi Intervols. Í framhaldi af því nettótekjum skipt jafnt á milli notenda Intervols og hluthafa Arðvis. Haldið utan útreikninga á inneignum notenda í endurgreiðslukerfi á persónulegri síðu hvers og eins notanda á intervols.com. Endurgreiðsla fer í sjóð notanda þegar inneign myndast í formi afsláttar sem söluaðili veitir þegar verslað á Intervols. Inneign notandans skiptist til helminga í samfélagssjóð og til eigin ráðstöfunar á vefsíðu Intervols. Við köllum það online credit. Hluti af Intervols myndun samfélagssjóðs, en honum verður úthlutað styrkjum til velferðar og góðgerðarmála. Einstaklingar og fyrirtæki í kerfinu láta hluta af tekjum markaðarins renna til afmarkaðra verkefna innan mismunandi sviða samfélagssjóðs. Úr samfélagssjóði
geta notendur Intervols ákveðið til hvaða sviða framlag þeirra rennur. Viðfangsefnin skiptast í 13 grunnflokka og fer tegund styrkja eftir þeirri flokkun, eins og sjá hér. Byrjum á einstaklingnum. Þar geta einstaklingar fengið upplýsingar aðrar þjónustur sem að fyrirtæki og einstaklingar að bjóða. Einnig getum við stutt við lausnir eða viðskiptatengdar lausnir sem að nýtast einstaklingum. Líkami og sál, það er náskylt nema það er sérsvið. Þá erum við að tala það að einstaklingur getur fengið aðgengi að upplýsingum þjónustu annarra einstaklinga eða fyrirtækja og getur jafnvel fengið stuðning til þess að sækja námskeið eða skóla. Fjölskyldan. Þar er fjölskyldan að fá meira rými og tækifæri til þess að sameinast oftar og þar munum við miðla upplýsingum þjónustur sem að varðar fjölskylduhagi. Menntun. Þeir sem að leita sér að menntun eða að huga því að bæta við sig í menntun geta fundið fleiri þjónustur í samfélaginu þar sem er verið að bjóða námskeið hvort sem það er hérlendis eða erlendis að þá geta þau sótt styrki á þessu sviði frá okkur til þess að sækja þessi námskeið. Listsköpun. Þar geta fólk sem hefur áhuga á listviðburðum fengið upplýsingar viðburði sem er í gangi í samfélaginu og sótt styrki til þess að framkvæma slíkt eða taka þátt í slíku eða sækja slíkt. Heimilið. Upplýsingar þjónustur við heimili til þess að skapa atvinnu fyrir bæði iðnaðarmenn og þá sem þjónusta hús eða heimili, til dæmis varðandi kaup á húsum eða breytingar og lausnir á öllum sviðum, heimilis, húsráð, hvernig sem er. Fæðan, þar að tala það að bændur getur fengið stuðning, fólk getur tekið þátt í bændarsamfélagi, fólk getur komið með lausnir í samvinnu við bændarsamfélagið og fólki getur verið virkur þáttakandi í mótun stefnu fæðuiðnaðar. Fjármálasvið. Menn geta sótt upplýsingar námskeið, skóla, ráðstefnur, hvað sem er, fengið stuðning frá samfélaginu til þess að sækja námskeiðin eða setja upp ráðstefnur, hvorum megin sem það er, þá getum við stutt við báða aðila. Sama er í félagsmálum. Þar eru að styðja við félagsmál, hvort sem það er fyrir börn eða fullorðna, rauninni gera þeim sem hafa hugmyndir að bæta samfélagið og samskipta þætti samfélagsins mögulega. Íþróttir og forvarnir, activities. Þar eru að stuðla að meiri hreyfingu, hvort sem er útivera, ganga, íþróttir, fjallaklefur, hvað sem er, að þá getur fólk sótt að setja upp námskeið og þá einstaklingar sem hyggjast sækja þessi námskeið. Siðferði. Markmiðið að sameina upplýsingar lausnir fyrir þjóðir, svo geta átt samskipti og kynnst enn fremur sín á milli og í rauninni fjarlægja alla þessa múra sem að eiga til að verða til helst út frá misskilningi, út frá trúarbrögðum. Verkfræði. Samskiptakerfi fyrir fólk á sviði hugvísinda og í verkfræði. Þess að geta sótt styrki til þess að fá stuðning við sína hugmynd. Þessi samfélagi tekur þátt í að móta lausnir ef þess er óskað. Samantekt á því öllu myndi safnast í samvitund eða awareness sem er rauninni upplýsingabanki heildarinnar þar sem sérfræðingar koma saman og skilja niðurstöðu og aðrir geta lært af. Tilgangurinn með myndun samfélagssjóðs er að leitast við að draga úr fátækt, stuðla að jafnari dreifingu verðmæta í heiminum, varðveita náttúruna og stuðla virðingu og skilningi milli einstaklinga og þjóða. Hér mun ég sýna ykkur einföldun á ferli vöru frá framleiðslu til neytenda eins og okkar kerfi er hannað. Markviss markaðssetning. Neytendur eru spurðir hvað þá vantar og upplýsingum er safnað saman. Hagur fyrirtækja er að hafa aðgengi að kaupendum sem eru búin að ákveða að kaupa. Hagur efnameiri einstaklinga felst í því að fá hluti í veltu stofnunarinnar með því að kaupa vörur og þjónustu. Hagur efnaminni einstaklinga felst í því að geta fengið vinnu og safna í sjóði til að mennta sig og nærast. Hagur fyrirtækja eftir að efnaminni hafa eignast neyslusjóð
felst í því að fá aðgengi að stærri neytendahópi. Hagur allra er framfarir, fjárhagslegur stöðugleiki, hærra menntunarstig, auðframkvæmanleg nýsköpun og jöfnuður. Vara er framleidd í verksmiðju og í kjölfar skráir framleiðandinn vöruna í gagnagrunn hjá okkur. Framleiðan getur fengið upplýsingar fjölda mögulegra og væntanlegra viðskiptavina í gegnum skoðanakönnun. Dreifingaraðili kaupir vöruna frá framleiðanda, markaðssetur hana og skráir á vefsetur Intervols. Hann ákveður hve mikið af verði vörunar rennur í samfélagssjóð. Neytandinn kaupir vöruna á vefsetri Intervols og fær til sín tilskilinn hlut vörunar í sjóð. Á þessari töflu eru 4 dálkar. Heimsálfur, mannfjöldi áætlaður 2011, netnotendur 2011 einnig, vöxtur frá 2000 til 2011. Það sem er athyglisverðast að efsta línan sýnir Afríku, það er 2527% aukning. Þar á eftir kemur Asía, Evrópa og þeir næst stærstu stökkvararnir er Mið-Austurlönd með 1987% aukningu. Samtals eru að tala 480% aukningu. Eins og sjáum á línuritinu sem fylgir hér á eftir er netnotkun á hverja 100 íbúa á Vesturlöndum, þróunarlöndum og svo er heimurinn. Eins og sést á myndinni þá hefur mesta velta verið í Bandaríkjunum og Evrópu en árið 2011 er því spáð að Asía fari fram úr veltu Evrópu og taki forystu í heimsveltunni. Hér má sjá veltuaukningu sömu ár 2004 til 2013 áætluð. Aukningin hefur verið gríðarleg síðustu ár í verslun á netinu og sést vel að árleg aukning í veltu hefur verið undir 10% á heimsvísu. En meðaltalsaukning 2004 til 2009 er 24,9%. Spáin 2010 til 2013 gerir ráð fyrir 19,4% aukningu árlega í veltu á netinu. Réttur til inneignar notanda virkjast þegar keyptur er kynningabæklingur en eykst við kaup á DFD notkunarleiðbeiningum og enn frekar með að gerast meðlimur Intervols Club. Hér eru kostir kerfisins kynntir. Bæklingurinn er seldur bæði á prentuðu og rafrænu formi og kostar 5 evrur. Þessar leiðbeiningar eru seldar bæði á diski og rafrænu formi þar sem hægt er að sækja efni diskisins í gegnum vefsetur Intervols. Hann kostar 20 evrur. Meðlimaklúbbur Intervols kostar 120 evrur. Söluaðilar munu geta nálgast skoðanakannanir sem eru tengdar þörfum kaupenda, markaðssvæðum, áhugamálum og þörfum markhópsins. Kjarni verkefnisins er hugbúnaðarkerfi sem heldur utan vöru og þjónustumarkað gerir fyrirtækjum og einstaklingum kleift að tengjast hver öðrum og koma á viðskiptalegu sambandi. Fyrirtæki og söluaðilar munu skrá vöru sínar og þjónustu í kerfið með eftirfarandi hætti. Framleiðendur og söluaðilar munu sjálfir sjá allan flutning vörunar heim til kaupanda sem efnislega vöru að ræða. Flutningsaðilar munu geta skráð sig inn í kerfið og sjá þeir dreifingu fyrir hönd söluaðila gegn þóknun. Framleiðendur, sölu- og flutningsaðila munu eiga kost á að greiða þjónustugjald til umsjónaraðila kerfisins.
Markmið allra fyrirtækja er að öðru jöfnu að auka sölu sína, fjölga viðskiptavinum og ná til fleiri viðskiptavina með eins litlum tilkostnaði og hægt er. Að samantöldu gefst fyrirtækjum hér kostur á að auka sölu sína, stækka markmið sín á alþjóðamarkaði, gefa tekjulitlum einstaklingum tækifæri að gerast kaupendur, fá skoðanakönnun tengda þeirra vörum þar sem þarfir kaupenda koma fram, lækka markaðskostnað sinn, taka þátt í að fjölga og efla neytendur á alþjóðavísu. Kaupendur munu geta verslað sína vöru á Intervols og skráð í kerfið upplýsingar sitt áhugasvið og fengið tilboð frá þjónustu og söluaðilum. Kostir kerfisins eru þeir að þegar keypt er vara fær kaupandinn inneign. Hann mun geta nota sína inneign á eftirfarandi hátt. Nýtt til kaupa á vörum og þjónustu, úthluta úr sínum samfélagssjóði í þurfandi verkefni, einnig getur viðkomandi gefið af þeirri inneign og styrkt samfélagsmál. Allar áætlanir okkar eru háðar því að kerfið farið upp í október 2011 og verði komið með 10.000 notendur í lok árs. Ekki gert ráð fyrir töfum í þessum útreikningum, bilunum og öðrum atburðum sem geta valdið því að kerfið fari seinna af stað. Ef gangsetning á kerfinu tefst 1 mánuð, þá frestast áætlunin 1 mánuð og svo framvegis. Ekki er tekið tillit til verðbólgu, gengisbreytinga og skatta í þessum útreikningum hér á eftir. Að lokum viljum við árétta að hér er áhættufjárfestingu að ræða. Hér má sjá súlurit með áætlunum fjölgun notenda frá 2011 til 2013. Rökin fyrir því að miðað við svo mikinn vöxt í notendafjölda í áætluninni fyrir Intervols, eins og myndin greinir frá, eru eftirfarandi. Nýtt alþjóðlegt markaðstorg með samskiptaviðmáti. Fólk getur skapað sér vinnu í gegnum kerfið. Notendur kerfisins fá hlutdeild í framlegð í tengslu við innkaup sín. Nú þegar erum við með 10.000 notendur í eldri gagnagrunni sem byggði á rannsóknum á kerfinu á árinu 2003 til 2005. Sjóðir Intervols skiptast í samfélagssjóð og frjálsa inneign notenda til endurtekinna kaupa á Intervols. Skiptingin er til helminga á sjóðum Intervols eins og sjá má. Frjáls inneign notenda 50%, samfélagssjóður 50%. Skipting inneignar og samfélagssjóðs milli notenda 4. ársfjórðung 2011 til 4. ársfjórðungs 2013. Hér má sjá áætlaða þróun á sjóðum notenda sem skiptist til helminga í samfélagssjóð og inneignarreikning. Hagnaður Arðviss hf. Áætlun 4. ársfjórðungur 2011 til 4. ársfjórðungs 2013. Gert er ráð fyrir að skurðpunktur náist miðbik árs 2012. Forsendur gengisþróunar. Gengið hækkar með eftirfarandi forsendur. A. Fjölda notenda í kerfinu, hækkun 0,1 evru með aukningu 10.000 notendur á ársfjórðungi. B. Fjöldi virkra notenda í kerfinu, hækkun 0,1 evru með aukningu 10.000 virkra á ársfjórðungi. C. Hagnaður Arðviss hf. Hækkun 1 evru með tekjuaukningu við hverja 10 milljónir á ársfjórðungi. Gengi skráist með meðaltal af gildunum 3 á hverjum ársfjórðungi. Miðað við gengisbreytingu áður en félagið fer á verðbréfamarkað. Ástæðan fyrir því að gengi hlutabréfa er reiknað í evrum. Í fyrsta lagi, framtíðar starfsrækslugjaldmiðill félagsins verður í evrum. Í öðru lagi, erum í dag að selja hlutabréf hér á landi og erlendis. Í þriðja lagi, félagið starfar á alþjóðlegum markaði. Núverandi gengi félagsins er 4,5 evrur á hlut. Áætlun gengishækkun, skráð gengi. Núverandi gengi er 4,5 evrur 4. ársfjórðung 2011 en gera má ráð fyrir að gengið geti verið komið í 21,4 evrur 4. ársfjórðung 2013. Væntingar arðsemi fjárfestingar. Ef tekið kaupverð 2011, þá að tala 10.000 hluti sem síðasti dálkur. Verð á 10.000 hlutum er 7,4 milljónir rúmar. En við skulum fara aðeins í fjármagnstekjurnar. 2012 er gert ráð fyrir 112.000 krónum og ávöxtunarkrafan er
1,5%. Fjármagnstekjur 2013 er 959.386. Ávöxtunarkrafan er 12,8%. Fjármagnstekjur 2014 eru 2,4 milljónir og ávöxtunarkrafan eru 32,68%. Ávöxtunarkrafa fjárfestingar 2011 til 2014 eru 47%. Meðal ávöxtunarkrafa á ári eru 15,6%. Eins og súluritið sýnir hér sama hlutabréfafjölda 10.000 hlutir ársfjórðungslegar tekjur og má gera ráð fyrir að sé stígandi frá 3. ársfjórðungi 2012 til 4. ársfjórðungs 2013. Við skulum taka fyrir SWOT-greiningu, styrkleikar, veikleikar, ógnanir og tækifæri. Styrkleikar, ný þjónusta yfir 150 hluthafar, þekking á tæknilegum og félagslegum þáttum, prufukennslur sem fóru fram 1996 til 2000 og 2003 til 2005 sem fóru framar öllum vonum og náðu til 132 landa. Veikleikar, takmarkað fjármagn, takmarkaður fjöldi starfsmanna, tafir vegna bilana. Ógnanir, samkeppnisaðilar á hugbúnaðarsviði, gjaldeyrishöft á Íslandi, skortur á tæknimenntuðu fólki á Íslandi og netsamband við heiminn. Tækifæri, sameiginlegur alþjóðlegur markaður, stærri neytendamarkaður, nýr neytendamarkaður, nýtt umhverfi styrkja, nýjar neytendakannanir, auknar skatttekjur fyrir þjóðina, aukning gjaldeyristekna, upplýfting fyrir atvinnulífið og fjárhagsstaða einstaklinga styrkist. Við skulum hafa þetta lokaorðin fyrir hönd Kosta og Arðviss. Ég heiti Bjarni Þór Júlíusson. Þið getið alltaf haft samband við okkur í síma 550 1400 eða með tölvupósti í info@arðviss.is eða á heimasíðunni arðviss.is. Við erum að Bæjarlind 2 í Kópavogi. Ykkur er velkomið að hafa samband við okkar þjónustufulltrúa á skrifstofutíma. Ég bið ykkur vel að lifa.